Gusti Mangkin punapi, punapi. Waning sato né lintang kabinawa pisan. Oh, ya. Ya, ya, ya. Orang tuh jadi kewisésané tuh. Ayo, nggih, sampunang tuna siaga, Gusti. Sampun, sampun menangi. Wah, layang nyelep, lepot mantap di tanah. Sampun kelas, Gusti. Mangkin ring awak sariran. Mangkin semahang pancur. Linggih, linggih, Bos. Linggih, Bos. Linggih, Bos. Linggih, Bos. Pelancong ingkang sarwa. Pelancong sarwa ingkang ngademahang. Menang dumun. Menang dumun. Iya, yang nunas ring marangkan. Rumanggi apa itu? Hyang Durga. Menang dumun, menang dumun. Boleh, dah, sekarang dumun. Lawan walu walu. Lawan cerita wong sira. Itu kumati maksudnya. Genah kira maring hutan. Ah, suwako. Itu mari belum. Papan. Papan nu pancuk gas karena. ya, ya. Masuk ke tiang ni, Pak. Benar. Ikang siki kena. Dados liak usul. Lemah dening saruan jadi setra. Buka, kedék, buka. Ayo, Kirbo. Aduh, dengan merem yang kursi. Pedemahan yang waringin sejak. Cilema dening sarwa buta kali kami. Aduh, Kirbo. Balik pasaran. Asung kerja yang mas melantik. Mabecik. Sampian mas, tanding mas, siwer mas, capung mas. Cinema dening wong sebenarnya. Anu dirempuh maring kayang. Rem-rem kang kakang. Yang Durga lungsur kawisésan ring Hyang Tri Oda Dasa Saksi. Patengahang sabda paidep. Hyang Durga mangkin lungsur wara nugraha ring Hyang Rangkus Jagat. Matemahan kadirga. Hyang Durga lungsur ring Rangkus lan matemahan kacidra antuk sarwan sejati.